今日はですね、お忙しい中ご参加いただきましてありがとうございます。私はインターナショナルマインドフルネスセンターの井上と申します。よろしくお願いいたします。今日はですね、MBSR の紹介をする公開講座となっております。MBSR をですね、広くご紹介するために、どなたでも参加できるセッションとなっておりますが、今日はですね、今日お話しいただくオランダからつないでいただいておりますレネ先生がですね、9月15日からスタートする MBSR8 週間コースのオリエンテーションも兼ねております。そしてですね、今までに MBSR を受講された方もこの中でいらっしゃるかと思うんですけれども、また思い出していただいて一緒に練習していただければと思います。またですね、このインターナショナルマインドフルネスセンターでは、来年の4月からですね、日本で初めて MBSR の講師養成講座も行う予定にしております。でその際のですね、講師としてもレネ先生が参加していただく予定になっておりますので、また今日いろいろお話を聞いていただければと思います。それではですね、レネ先生の方におつなぎしたいと思います。よろしくお願いいたします。Okay, René, it's all yours. どうもありがとう。どうもありがとう。Thank you for having me. この度ありがとうございます。Because of the growing interest of mindfulness in Japan makes me very happy. 日本でのこのようにマインドフルネスの関心が高まったことをとても嬉しく思っています。It's also special for me because I came to Japan 2 times to study Zen Buddhism. これは私にとってもとても特別な意味があって、私は禅を学びに日本にこれまでに2回来たことがあります。So I spent a couple of weeks in Nanzenji Temple in Kyoto. 京都の南禅寺に数週間おりました。And I traveled around to Tokyo, to Nara, to Kyushu, the smoking volcano, Mount Aso. これまでも東京や奈良、九州や阿蘇の方にも行きました。And especially like the hot sand bath. 特に温泉が良かったです。And of course, I went to Hiroshima, Nagasaki, and of course, Dejima Islands, where the Dutch entered Japan. もちろん広島や長崎、そして、出島、オランダととても関係の深い出島にも行ったことがあります。And now I'll be back as a mindfulness teacher. It's wonderful what life brings to you. そしてこのようにマインドフルネスの指導者としてここにいられることをとても嬉しく思っています。And there is something. Okay. I think that Kyoko already said that I will give a presentation, a short introduction in the field of mindfulness, what it is and how it works. And I prepared a small presentation for you, so I will be sharing slides and then come back, and then sharing slides and then come back. And we're going to also do some practice. 先ほど京子さんの方からお話があったと思いますが、この MBSR の紹介ということで、何をどのようにしていくかということのお話と、この講座ではスライドを用いてプレゼンテーションしていきたいと思います。で、スライドをご覧になっていただいて、またちょっとお話ししたり、でまた皆さんとのコミュニケーションも取っていきたいと思います。There will also be some moments where, if there are questions, you can raise them. もし何か途中でご質問があれば、それも事前にいただければと思います。Okay. What I will do now, let's find if I can find my, yes, mindfulness presentation. マインドフルネスプレゼンテーション始めていきますね。
these are the subjects. Welcome, already done. これが式次第みたいな感じです。ウェルカムの部分はもう終わりましたね。Then I'm going to tell a little bit more about myself. 私のことについて少しお話ししたいと思います。Of course, why would you do mindfulness? そしてなぜマインドフルネスをするのか？ Where does it come from? マインドフルネスはどこから発祥したのか？ Why would you do it? It's also interesting. So from the big level to the personal level. なぜそれをするのかっていうことには、いろいろなそれぞれのレベルに応じたニーズがあるかと思います。And we end up with a little bit explanation about what's in the 8-week course. そして8週間プログラムについてもご説明をさせていただきます。The picture is made by myself, and for me it symbolizes mindfulness, meditative practices, because it has to do with being in balance, as you see with the rocks. この写真は私自身が撮った写真なんですけども、これはマインドフルネスのシンボル的なものだと思っています。こうやって積み重ねた石をバランスをとってるわけですね。And balance in life is always fragile, as we know now with the coronavirus. この人生のバランスを取るっていうのは非常に難しいことで、今も皆さんもご存知のようにコロナウイルスの件がありますね。And you can look at the river as the experiences in life that is passing by and where you have to respond to. この周りの川がまたそれを人生を象徴していて、この中でどのように交わしていくかっていうことが大事になってくるわけですね。Okay. I'm a certified MBSR teacher. That is me in balance, always balance. 私は認定された MBSR の指導者で、少しこうやって写真のようにバランスを取りながらやってます。With the jacket on top and the sports shorts below. Jacket working and sporting. ジャケット、上にはジャケットで、下はスポーツ用のパンツを履いてます。And the same with the laptop in one hand and the ball in the other. それと同様に、片手にはラップトップの PC で、片手にはボールを持ってます。I'm a MBSR trainer, I'm a psychologist, and I'm also a physical therapist. 私は、MBSR のトレーナーで心理学者でもあり、そして理学療法士でもあります。And I was one of the first mindfulness trainers in the Netherlands who was trained by people from the Netherlands. Before me, everybody had to go to the United States. So it's about the situation as it is here in Japan. 私はオランダで初めて認定されたマインドフルネスの指導者で、私がオランダで教育を受けた初めての指導者です。それ以前の人たちはアメリカとか海外までですね、マインドフルネスを学びに行かなくてはならなかったんですね。ちょうど今の皆さんと同じような状況ですね。And I think at the moment in the Netherlands there are about 2,000 mindfulness trainers, of which half is psychology or involved in healthcare. 今ですね、オランダにはおよそ2000人のマインドフルネスのトレーナーがいます。そしてそのうちの約半数が医療従事者、ヘルスケア従事者になります。I think that is special for the Dutch situations. I think in other countries there are less healthcare professionals and more general public, as you can say. もしかしたら他の国ではですね、医療従事者の割合がもうちょっと少なくて、もうちょっと一般の人たちの方が多い国もあるかもしれないですね。I live in Amsterdam.
the beautiful 私は city of Amsterdam. アムステルダムに、オランダのアムステルダムに住んでます。And there I have my own practice as you can say Zen psychologist, Buddhist psychologist, like that. And they asked me to show you my practice. Okay? 私は、ここで禅心理学者としてやっています。今からその場所をお見せしましょう。ここが私の、道場です。So the dojo is also my psychology practice. ここで私は心理学的な療法も行って、心理療法も行っています。Then it's interesting to know what mindfulness is for me and how I came to mindfulness. そこで私にとってマインドフルネスっていうものが一体どういうものかっていうものをお伝えしたいと思います。It's because I was very much interested my whole life in healing mechanisms of the brain, the heart, the body, and the soul. 私は自分の人生の中でこういう人が治癒していくプロセスについて非常に興味を持ってきていました。So I started as a physical therapist to learn how to heal the body. まずはそこで理学療法士として、体がどのように治癒されていくかということを、学んできました。And then I went to university to study psychology to hopefully learn something about healing the mind. そしてその後に、大学で心理学を専攻して、今度は心の、がどのように癒されていくかということを学んできました。And I thought psychologists were too much only with the head involved. そして、なんかこう心理学っていうのはどちらかというと頭で考える作業の方が多いなっていうふうに感じたんですね。So I was still missing something and then I got into meditation. そしてなのでこう何かをまだ足りないなっていうところからこの瞑想というものに行き着いたんです。And there I found my own answers. Sitting in silence on a cushion, all the questions I had in life came out of myself in meditation. そしてそこで分かったんですね。静かに座って瞑想していることで自分が必要としている答えがみんな自分の中に存在するということに気づきました。Looking for a way, I'll stop sharing a little bit. Hold on a second. Yeah, looking for a way to combine body, psychology, brain, meditation. I discovered mindfulness. なのでこう心理学とその脳のこととそして瞑想っていうことを組み合わせたのがマインドフルネスだと思っています。And I immediately went to a 10-day teacher retreat with John Kabat-Zinn, who developed mindfulness. そこで私はすぐにジョン・カバット・ジンのところでこれを学びに行きました。So I learned from the source, you can say. なのでその創始者から学ぶことができたんですね。And I was trained in Zen psychology, or in Zen. Therefore, I went to Japan. 私はその禅と心理学を学んできて、なので私は日本にも来たんですね。But I found mindfulness much more friendlier, much easier to learn because the time periods were shorter sitting, more explanation. そこででもマインドフルネスの方が禅よりもより親しみやすく、そしてより簡単に学ぶことができるっていうふうに感じました。And also the integration with daily life.
If you do Zen, it's mostly in the temple, at home, and integration in daily life is not so obvious. With mindfulness, it's both. そしてマインドフルネスの特徴としてはですね、日常生活の中で実践することができるという点が大きいですね。禅の場合はやっぱりその実践のほとんどがお寺の中で行われることなので、なかなか日常生活との統合っていうものが、インテグレーションが難しいと思います。And I have a picture that makes that very clear. That is the next slide. このスライドをお見せしましょう。That is this one. It's both meditation and both daily life. これがそのいいですね。瞑想と、日常生活が両方伴っているっていうことです。So in mindfulness, you can say both my professional ambitions and my personal interests were met. このマインドフルネスっていうのは私にとってはそのプロフェッショナル、その職業としてでもそうですし、また個人的にとしても非常に活用されています。Okay. Stop share. Because mindfulness is about learning by experience. マインドフルネスっていうのはその経験から学んでいくことです。And you've been listening now intensively for the past 20 minutes. この20分間の間で皆さんが集中して聞いてくださっているように。I suggest we reflect a little bit for a couple of minutes in silence and bring the focus back to yourself. And that's an important part of mindfulness, being aware that your attention is outside, and then we'll bring it back inside. 今、20分間は外に向かって集中していただきましたけども、ここからは少しご自分の中に意識を向ける時間も作っていきたいと思います。これはとても重要なことです。So we're going to do a first exercise out of MBSR training, and that's called 3 minutes sitting in silence, and I will give small advice. なのでMBSR のコースでも一番最初にやる練習の一つであります3分間の、座った瞑想ですね。そして私の方からまたアドバイスを少し差し上げたいと思います。Afterwards, you have the possibility to go into pairs to share a little bit about your experience and to discuss with someone else why you are interested in mindfulness. で、その瞑想の後にですね、ブレイクアウトルームでペアになっていただいて、その瞑想の感想とかシェアリングをして、なぜこのマインドフルネスに関心を持たれたかっていうのをペアでお話しし合っていただきたいと思います。Because I told you how I got interested in mindfulness, and because we are with so many, I can't hear all your stories personally, but it's interesting to share as well as someone. 今日お集まりいただいた方の皆さんのなぜこのマインドフルネスに興味を持ったかっていうことを私が全部お聞きすることはできないんですけれども、ペアになっていただければそれぞれでお話しすることができるんじゃないかと思います。Okay. I'll start the exercise as one of the formal exercises with a meditation bell, just that you have a time signal to start, and the same at the end, so you have a signal when it's finished. このベルを使って瞑想の始まりと終わりに鳴らしていきたいと思います。Okay. So find a place where you can just sit a little bit active. それではご自分の心地よく座れるところを探して、ください。Just in your chair or on the cushion or wherever you're sitting now, it's just adapting a little bit the sitting posture. 椅子でも床でもクッションの上でも大丈夫なので、ご自分のちょっと調整をしてですね、安定するように姿勢を安定させていきましょう。
At first, being aware that you're bringing your attention inside yourself. まず最初にご自分の呼吸に気づいて、ご自分の内側に意識を向けていきましょう。We're taking a little break from getting information inside us and just pause. 情報を吸収することから一旦離れて、一呼吸置いて間を取っていきます。At first, you can become aware how you are sitting now. まずご自分がどのように今座っているかに気づいていきましょう。Your buttocks in contact with the chair or the cushion. ご自分のお尻がクッションや椅子に触れている感覚。And just noticing the body. ただ、体の方に意識を向けていくだけです。Probably you noticed the breath already. もしかしたらすでにご自分の呼吸に気づかれたかもしれません。So after you notice the body, you bring your attention to the way you are breathing at this moment. 体の感覚に意識を向けた後に、今の自分の呼吸に意識を向けていきましょう。Just following the in-breath and the out-breath. 吸う息、吐く息を終わりまで見届けていきましょう。Maybe you notice that you're breathing a little bit faster than you thought, or a little bit slower. ご自分が思ったより息が早いかもしれないですし、もしくはゆっくりかもしれません。Maybe you can feel something about if you're breathing in the chest area, in the nose, or in the belly. もしかしたら呼吸している間に鼻や胸やお腹に何かを感じられるかもしれません。Either way is fine. The way you are breathing right now is perfect for this moment. どのような呼吸でも構いません。どのような呼吸でもいいんですね。And perfect in mindfulness is good enough. マインドフルネスの、大切なのはそれでいいということです。And so we're sitting a few minutes in silence, noticing the body, noticing the breath, and whatever comes around. このように静かに座って瞑想していることで、ご自分の体やご自分の呼吸に気がつい意識を向けていきます。
So this was the first exercise, just being aware of what happens. And I think Kenya will arrange the breakout rooms. You will be in pairs and just share some experiences. If you liked it, it was good. If you didn't like it, it's also good. さあ、今からですね、ブレイクアウトルームに入っていきます。皆さんの、お互いの感想をですね、お話しし合っていただきたいと思います。何か心地よい体験であればそれもそれでいいですし、そうでなくてもそれも構いませんですね。これがマインドフルネスのこの最初の、練習になります。